Tempu badak membru Unidade Polísia Marítima UPEM na'in hitu sei bá hasai sira-nia estudu lisensiatura no mestradu nian iha Japaun no Indonézia. Serimónia despedida ho membru na'in hitu ne'e realiza iha UPEM Bidau Lecidere, Dili, kuarta-feira, loron 7 fulan Agostu tinan ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, membru na'in hitu ne'e hetan oportunidade hodi bá eskola iha estranjeiru, na'in neen hasai estudu iha Politeknik Perkapalan iha Surabaya, Indonézia, durasaun tinan 4 ou tinan 5, enkuantu na'in ida foti mestradu nian iha Universidade Internasionál iha Japaun. Membru na'in hitu ne'e antes ne'e sira tuir selesaun ne'ebé hala'o iha internál, tuir kritériu sira hanesan saúde no teste entrevista no seluk tan. Depois aprezenta ba iha universidade, karik preenxe ona rekizitu, maka foin bele pasa no ikus mai, sira na'in hitu maka pasa duni ba programa bolsa estudu ne'e. No husi sira na'in hitu ne'e, na'in neen sei desloka uluk ba Indonézia iha loron 11 fulan Agostu ne'e, enkuantu na'in ida seluk sei arranka ba Japaun iha loron 3 fulan Setembru tinan ne'e. Ohin ita halo serimónia hodi halidu ita-nia membru hamutuk na'in hitu ne'ebé mak hetan oportunidade, na'in neen bá eskola iha Politeknik Negeri Perkapalan Surabaya, depois na'in ida bá foti mestradu iha Universidade Internasionál Japaun nian. Oke, na'in neen ne'e sira bá eskola kona-ba iha marítimu nian, ne'ebé maka bá iha área tolu, ida kona-ba iha téknika eletrista nian, ida fali bá iha makinista nian, ida fali tan kona-ba iha manajementu ba iha pesoál nian, ka iha manajementu security nian. Ne'ebé sira na'in neen mak bá Politeknik Negeri Perkapalan Indonézia, ho durasaun eskola ne'e tinan 4 ou tinan 5 nian. Sira tuir ona selesaun ne'ebé mak hala'o internál ita-nian, tantu edukasaun, tantu saúde nian, sira halo selesaun hotu, depois aprezenta ba iha universidade. Sira haree katak preenxe ona rekizitus, entaun hodi simu ita-nia membru sira eskola, sira-nia dokumentu hotu ita prepara ona, bilhete mós entrega ona. E dia 11 agora sira sei arranka ba Indonézia para hodi kontinua eskola. Depois ida seluk fila fali sei arranka iha dia 3 de setembro ba Japaun. Ita hahú investe agora, mezmu ke ita hahú ita-nia ema sira bá, ita sei limita nafatin ita-nia halo servisu, mas ita fiar katak depois de remata eskola, fila mai bele dezenvolve instituisaun di'ak liután. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.